So for Manuel Tato tunu ulne fo itulale fiafi malo le tapuai. Usi mai fa fonga fela malo e mai mua mai America Samoa o America, New Zealand, Australia po Samoa nei. Si mai fa fonga o le fa popunga le nei o atamua alang Samoa Entertainment TV mai apia. O le ama whai nei ona toi whaatino ngā luenga suesu e fo mai whaapito mai whafo. Sa tau fia mo se taimi le tu mau. Ona o le mafua anga e pei ona whailoa e le fiongal minister o le soifua malolo ina valasi lua pito whanua to ngamanga ta fito sele sele. Sa iai ka tonga whapitoa tau i nei misalo pe lua i le tolu vai aso tau wai. Sa tau mwhai li tātou whalmaliu ina ia fausia whapitoa ni vaenga ina ua mo'mia i whapitoa mai whafo. Ai sa whatali se ia te tala ina aloa ia li tātou whalmaliu. O ngā luenga whaalei a tili o le whalimaliu o le tupua tamseseme o le mtotua. E au fiai isi awa no whapopo e tolu sfulu ono mo maliu. Ai o le itu e tō ai iei tau a inga ma whai ai sauni ngā lotu. Mai le sfulu lua, le whasfulu walu tino maliu o le ama whai o na tuina i le dei whai. Mea ngai mai ei kātou atunuu ai maise sauninga pei o na masani ai le i awa e sea li tino maliu. Ai nisi o tala. O le watitele le taulanga wa pia o lo otusi ai swafa o fita. Na maliliu i le taua mua lalangi ma tausi wha awau mai o le maa wha manatu e whai ai sauninga wha apitoa. E manatu ai pia soifua i latou ua pipi i ai o latou swafa. E pei o na whai ai le tai au o le so, le Anzac Day. E manatu ai pia le sao o moto al Pasifika i le Amia New Zealand ma Australia e au fi ai ma fita Samoa. O le isile nei o aso whamanatu i kāle na lalangi mnantua ma ave ai le whaaloalo i fita na mali liu e pe o fita New Zealand ma Australia. O anga lava matu maasani ai. O le tula i whaaloalo a tai o le malo ai o ainga o wo masuya malo mai fafo e tau au atu teu fungala au matu i laloifo. O le wati po le maa whamanatu o ngā tutonu i ai le taula inga o wheo inga o le taulanga o Samoa. E mana tu ai pea le saunoanga a le sui o le malo Australia i Samoa, Miss Moraiti, i le sauninga o le Anzac Day lua o lua tasi, o fita o le Anzac sa au fiai, fita o fiti tonga ma Samoa, sa lanu tasia i le toninga, ma whainga tā sa lato fito ai. Ai, o tala tu o nā taimi, ua au mai whaatasi ai tu pulanga mulimuli i le file mu. Wa iei nei e anga wa ai lava o na mana tu ai pelo lato sau, mo le file mua isi. O le afola lima i le tai au na leila i le tau le ono. Le ana wha amanatu ai le Anzac i le taulanga i pia i lalo o le maa wha amanatu le taulanga lata i le maota o fita le RSA. E nisi o tala, o lo to tele lava le minista o whainga palota Samoa. Le fionga whawalo le whau Harry Schuster e pāsia lava teuteunga o lo to toyo le tula fono whainga palota. O la natali mai ina ua fsilingia le te o polensia i sona finangalo. I vaenga i o le tula fono whainga palota. O lo whaatalitali uma i ai. Le tele o le tunu umol palota mai o Samoa i fafo. O la na saunuanga wa pasia le tula fono i teu tula fono o whainga palota. Ai paule mafua anga e le pasia ai. Pe ale langolongo ina e le to tele o whaipule. O la ngalunga tapena. Mo wha o tapena nga man pasia ina tula fono le tano. O savali atu ai nei le lima sulfitu wafe tangata wa umona le stala mo le palota tele o so ai nei e pe ona sauno le suigal ofisa palota le sunga la fai makenita. Ua tatala ai nei le pulenga le falemeli ia pia le avanoa i le au fai pisini sila iti o oloa Samoa e faali ai i le potu e lafo ai tu sil falemeli. O le sauninga whaapitona sauno ai le fionga le pale mia fia mena o mimta afa e pātipatia lea wha moe e au fiai ma le samina o ta avale po van fowe lua le ofisa. Ngana o malava e sosoani e i le atunu, i le atina e tangata te tasi. Ia ai mese fo i le atunu koe ala mai. I le lato fo i whatukula i o le tomawai. Ia e tau ala mai fo i tiute malafonga mo le malo. O le sime le ilonga tele mo le awa unanga le o le whainga.
Se tasi nei o whalapo tonga tuma o tia mago. Na te ausia lava na ngā ruenga whatulanga mai leto sanga. They meet their performance goals. They see it for. Patukula ia pea, ia le lato sao I tupe tu inatu tonu o malo mor tato watina. Peo mea ia le sirifia mai le lautele o le tunu. Le whatinongo le o nanga. Ia ma le tūlanga whatukula ia pea o le whaelelea o nanga. O se tasi leo whalapu tonga. E tūra I mai pea I tausanga te tasi. I le whatino o ana o nanga. Mai o te fia whaamaira ni awa loa e le ngata e whailo e le natūlanga. E le o sigo fia rau te. Ai mamuli e tu ai foi le whaafitai I le te fono ma le tātou komiti whaafoi. Ia ai mese le kurenga. Ia lo sunga I le ofisile kurenga. Ia le nale anganga. E whaungaina le nei awanoa. E mamoli e tu ai e le malo. Lana whaafitai I lau tautua whaifai ma le tautua mai ai a tāpena mo le au nanga I le tātou atunu. O le situ tāua o le tāi au le nei. E whailo ai foi. Whainga whapaanga o lo whapenanga na langolango sua I whamoemoe o le atina e o le tunu. Ia e ele iumi o whalemeri I whapao malo. O lo whapelawa o na tolua ina I whamoemoe. O le rei fo e paena tuma oti o le tātou malo. E langolango mai I ana au nanga. O le la sanga lea o le ngalurue whapaana ma pisi light. Ia o se si la sanga fōlia. E tari atu ai fo I mana onga o loo iai. Ia tātou pisi light. E whalau tele a whalau roa ai. Ma mauawa noa mo le whatauina o alato o roa o whapena na saria. Le fionga le palemia, fia me Naomi Mataafa. Samoa nalo Samoa Entertainment TV I le nei tula. Whaftai tāpoi mai. Whapoponga I le taimi lewa le nei. I le asoa tai au e whaasoi fuaia.